Hola amigos, vengo a contarles que este domingo me fui a las heladas montañas de Big Bear, ubicadas a casi 2 horas desde Los Ángeles. La visita fue planificada para compartir en familia, pero fue una excusa perfecta para poner a prueba nuestras fogatas de metal. Estos fire pit, como se conocen en Estados Unidos, están hechas con materiales altamente resistentes, además que son portátiles y súper fácil de armar, ideales para llevar al parque, la playa, el camping, incluso en la nieve. En esta ocasión nos fuimos a tomar un par de fotos a nuestro modelo número 1, que incluye las letras de El Salvador y el popular equipo de los Dodgers. Si estás interesado en nuestro producto, visita nuestra tienda de TikTok o escríbenos a nuestro contacto para mayor información. Hasta la próxima.